Amawakawaka amalungu ebandla ebhiyozela ipasika kweli bandla i-International Pentecost Holiness Church. Kaloku banamalungu angapha kwezigidi ezithathu utshitshilili kumzantsi weAfrika bebhiyozela kambe nemitshato engapha kwama-70 ngosuku olunye. Kaloku neenkokheli zikazwelonke ze-ANC ezephondo nezengingqi bezikhona, kodwa ke baphikile okokubana sebeqala ugaya ivoti kunyulo lonyaka ozayo lukazwelonke namaphondo. It goes beyond just the issues of elections. We are forever with those who congregate during this particular period, as we do also with the Muslim and other faiths. When they celebrate, we always identify with them. And of course, there's also a reality that we've taken a decision that our heritage program must go beyond just political heritage, but it must also include reconnecting the ANC and renewing our relationship with the church. Kaloku elibandla alitenqanga kwingxaki bakaloku iminyaka edlulayo ibone ubunkokheli busiyothi halakahla ezinkundleni zamatyala, kodwa ke ngoku inkokheli esemthethweni ye-IPHC kuFrederick wesibini Leonard Khoitsimang Modise. Ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC Zurbekom eGauteng.